Ари аконцерт азы апрограмма еиқәлыршәеит лара ашәаҳәаҩ қәыԥш Кристина Ешба, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа дасолиступ, аха убри аамҭаз ҳтәыла асцена хадаҿы лхатә концерт мҩаԥылымгацызт. Ҷыдала аԥсуа хәаԥшцәа рзы Кристина еизылгеит бзиа еилбо, еицырдыруа Чаиковски иромансқәа. Аҿартә абиԥара иреиуоу амузыкант Кристина Ешԥҳа, уи ҳара аԥсуа филармониа дсолиступ, аха Аҟәа макьана дықәымгылаӡацт, убас инароуны. Ари иҷыдоу программоуп, избан акәзар, ҳара ҳашьцылеит апрограммақәа рҿы еиуеиԥшым ароманси, ашәеи, аоператә ариақәеи ианеицу. Асценаҿы Кристина ацхыраара лылҭоит апианиноарҳәаҩ, Шәачатәи афилармониа аиҳабы Валериа Анфиногенова. Изныкымкәа арахь даахьеит. Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә сезонқәа аҳәаақәа ирҭагӡаны, аҩтәылак рмузыкантцәа еиуеиԥшым асценақәа рҿы иқәгылахьеит, аха ас еиԥш апрограмма ду апианиноарҳәаҩи аопертә шәаҳәаҩи еицынарыгӡеит раԥхьаӡа акәны. Валериа Анфиногенова ҳаиҿцәажәараан иазгәалҭеит аԥсуа шәаҳәаҩцәа рҟазара шыҳараку, урҭ гәахәарыла ишырзыӡырҩуа. 16 романс алирикеи адрамеи зныԥшуа, ааԥыни абзиабареи ауаҩы изцәырҵуа еиуеиԥшым ацәаныррақәа ирызкуп. Ахәаԥшцәа ашәақәа иргәылархалон. Альбина Жьиԥҳа, Ҭамур Гәыухьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.